Nduna yoyang'anira zamaboma ang'onoang'ono a Ben Pili ndizotitu anakwiya kwambiri ndi anthu amene amagwira ntchito ku khonsolo ya Nsanje, ndipo atakuwawuziratu kuti akafukufuku akachitika pa zomwe anthu amenewa akhala akuchita ndizonena kuti iwowa ndekuti yawo ikhala yaumapo pamenepo ntchito achotsedwa posayang'ananso kuti kapena chane kagwirapo ntchito kotalika bwanji pa khonsoloyo, koma aperekabe mafunso kunena kuti kodi nde chinachitika ndechani kuti iwo mpaka akwire anthu amenewa. Dzana ndi zonena kuti Ben Pili anapereka uthenga ku khonsolo ya Nsanje kuti akhala akufika ku khonsoloko kukayendera maofesi amenewo kuti kodi akugwira ntchito motani. Ndipo ndikuti mmene kunena dzana chonchomo ndi dzulo limeneno a Ben Pili amene akupita kumeneko ndipodi anapita. Koma dzana lija uthenga utafika anthu aku khonsolo anawudzidzimuka kwambiri ku khonsolo ya Nsanje, ndeti kunali pakalitu kusuntha zinthu, kubisabisa zinthu zina ndi zina, kuchotsa zinthu zosapanga chani ziya zoti mpaka na anthu amagwira ntchito mpaka na usiku ndithu ndi mdima kumafika ndekuti cham'ma 8 fanzi kutani kusuntha zinthu kukilina apatiye ndipake choni kuopa zonena kuti akabwera Ben Pili mwina angapeze zinthu ngati zimenezo ndi kuzindikira kuti anthu omwina akhala kupanga zina zake zosayenera. Hayi ndekuti the following day a Ben Pili ndizoti analalandira kale, ndiye kuti uthenga message uchoka kwa munthu mmodzi amene anaona izi zikuchitika kunota anduna ndizonena kuti uthenga wanu utafika zonena kuti mukubwera kuno wapezeka zonena kuti kuja amba kusuntha zinthutu zonena kuti pali zina zake ndithu anthu amene samagwira ntchito bwino kunayi ngati kubisa zina zake kuti inoyo musazipeze apa ndiye mukuyenera mutani mufufuze zimenezizi. A Ben Pili sikufika ndiye kuti dzulo limenelo ku khonsolo kuja meeting bwinobwino anangotenga message ja, of course sanatchule dzina la munthu yena ngasinde kuti akhangatisa kumuyalutsa muyika pa chiopsezo napezeko zona ta Ben Pili aja basi awerenga message ja pamene paja. Hayi apa message yatumizidwa ndi munthu amene wakuonani kuno muli pakali kusuntha zinthu usiku mmapanga chani usiku simagwira ntchito mpaka na kumafika cham'ma 8 ayi inu ntchito mmamaliza ndikuti around 4 kan 5 ngati mwachidwa basi muzitani muzibwerera ku nyumba mmapanga chani ndiye kuti inuyo chilipo chimene mmatani mmabisa. Ndipo nina kuti pano pa khonsolo pamafikira ndalama zoti zimapita kaya ndi kuma constituency kuti zikakonzeredwe chani ndefa yake noti kunena kuti apa pano tikuchita kafukufuku changu mmene tikuyankhula pano pa kafukufuku ndi atakhala kuyambika inuyo tikufufuzeni bwinobwino kuti ndalama mmazigwiritsa ntchito bwanji pano fangati mmapanga zoti bisabisa sizina yani nkhani zake za ndalama mmazigwiritsa ntchito bwanji pano pa khonsolo. Ndalama zimene zizi ndiyo tino ngati papezeke ena ake kuti amakhotesa ndalama kapena akhala kuba ndalama chani paibe kunyengerera tikangokupezani kungopezeka ndi maumboni apapa tikachita kafukufuku amenewa ndati ukamba mwina za auditing abweresa ndi kuti ma accountant aja zaoneke bwinobwino ma document amayenda bwanji kumbali ya accounting ndalama zikumayenda bwanji tikangopezeka zoona kuti takugwira noti ndinolakwa palibenso zonyengerera ndi zoona kuti ntchito yanu ikhala yatha automatic ndi kuchotsani ntchito palibenso zoona kuti kapena mwagwira ntchito pano kwa zaka zingati kaya ndiwe bwana kaya ndiwe ndani ntchito ndikhande kuti ndikuchotsani komanso ndizonena kuti inu yomwe naso ngati mwapezeko la kwa choncho muswakale unyolo nanga ngwachotsa ntchito anthu oti sanapanga ndiye kuti unyolo. Ayi zilitu motero kwa anthu amene amagwira ntchito ku khonsolo ya Nsanje. Kuno rufunda singopasana kuma report mwina ngatenga kambeko zinthu zoti start pang'ono chabe tengangonena chonchi anthu awawa ndiye kuti chilipo chimene amachita. Of course timasazoti fans ya makhonsolo omwe ndizoti iyo imakhanda kuti besingalephera anthu ogwira ntchito mbomawa tingona maofesi abomawa kubasi yayamaba komano anthu awawa chilipo akafufuza ndizona kuti bolatu awawa akhala ali serious anthu nawo kuti afufuzedi apeza ndithu maumboni kuona kuti anthu amenewa akhala kukhotesa zinthu. Now ndi kesi yonena kuti ma MP amanena kuti tikufuna tilenge ndalama
zamapita yani ku consolo tizifikira manja mwa ife tizipangira mabudget for consolo kuja kuona kuti saziyendetsa bwino a consolo so majeni kuma majeni mandana makhansala jaso kumana riyayi komatu ndalama zochanjane khanga kuti pana chipwirikiti mpaka na lamulo mpaka napita mthale kanape zoro alephera kuti saina lamulo lija kuti asinthe jani nkhani za CDF ndalama zapasidwa kuti nakatukulire kumamidzi uku kumadera mwathu ndi zomwe zochitika consolo ya Nsanje si exactly zena makamba ma MP aja kuti magayenda amakhanda kuti azikhodetsa so ndalama kumene uchikuzija. Yeah, keep on magayi makamaka inoyo anthu nawayang'ana zawo mang'onang'ono muzipange follow up zimenezi mpaka na ndithudi anthu amene wagwidwa fanere mukango amanga kwachosa ntchito muona zonoti nake aphunzirapo ziwiri zitatu akutengane napereka kale kuti ndikhala ndikumapasaniso ma update kunoku ma update chabe pamene kuja ndekuti ku Justin Tege ndikupatsani ndekuti news analysis ya kumaziphwanya ndithu kuzizukuta akuti